Skins, how you doing my nigga? Kwona omoko calo trailer i daba matut Ngat ma konya corone pe Luneno weng odoko gay Ngat ma mita kare pe Abar wic cawa ki cawa Tam cikada dam dong pe twero Ento ka abicero Amato kongo type dong weng Dyewor ki dyeceng Pe te nino mo pi mwaka adek ma akeng Alokaloka peke Pud aco ka bar wic ka tic pi so money matidi me wilo dek Mwaka tye ka cero Dwe ki dwe tiko kato Atye ka doko lwor ka tamo pi anyim Pa amito alanne tim Atye ka tic matek wek anong bene mega Ento cok mukene atamo ni Rubanga nen dega Anyim kela koyo. Lok ada, anyim kela koyo. Lok ada, anyim kela koyo. Lok ada, lok ada. Lok ada, anyim kela koyo. Lok ada, anyim kela koyo. Lok ada, lok ada. Lok ada. Ka pud akwo pe abiilo cinga malo, wi lobo-ni romo diya, ento pe obiloya, pe obigoya. Cwinya tek, pe ajingo ajinga, ajingo wa con, koma pe wac, kita pe rac, kita pe rac, kita ber. I kare ca eno kiwaco ni ber kit loyo lonyo, ento i kare anongo ni lonyo loyo ber kit. Omyero alok kita o, dano pe ber. Pe tye ngat mo ma mito neni ka ide, an abidoko ger. Anyim myero obed maber, abidak ki wi lobo wang ma co-ni okobo. Anyim kelo koyo, anyim kelo koyo, lok ada, anyim kelo koyo. I kare ma pud atidi-ni pe aromo tamo pi anyim, pienno woro ki meni gigwoka maber. Ento piny dong olokke, jami lokke. Lok ada, anyim kelo koyo, lok ada, anyim kelo koyo, lok ada, lok ada. Lok ada, anyim kelo koyo, lok ada, anyim kelo koyo, lok ada, lok ada, lok ada. Latel yo mo biwaco ni anyim pe ngene, wa i lagwok acel acel ki mege ma keme. Mono owaco ni, Every dog has got his day. Ngat acel acel ki nenone. Anyim pe ngene. Bene treating lawote maber, pe tim lawote marac. Kadi loko leb muno, pe tam ni kono a adegi nyo atye ka temo nywari nyo anyutte ni kono akwano tutwal. But tera mot, anyim pe ngene. Kite lonyo nyo in lacan, anyim pe ngene. Lok ada, anyim kelo koyo. Lok ada, anyim kelo koyo. Lok ada, lok ada. Lok ada, anyim kelo koyo. Lok ada, anyim kelo koyo. Lok ada, lok ada.